Ani. Bang Udin, ada apa? Ani sakit apa? Ih, aku nggak sakit. Emangnya siapa yang bilang aku sakit? Halo? Din, lo buruan tengokin Ani. Ani sakit. Nyak kagak tahu sakit apa. Barusan Amin sama Ineke baru aja besuk Ani yang lagi sakit. Buruan dah, lo besuk Ani. Jangan lupa beliin buah dulu. Ya. Ampun, Bos. Sudah ya. Saya capek. Siapa yang nyuruh lo olahraga? Bos tidak menyuruh saya olahraga. Bos, mau kemana? Gua mau beli buah. Buat saya? Bukan buat saya. Euleuh, Pak Haji. Mau kemana lo? Saya mau ke rumah Pak Haji. Gua mau ke rumah si Naim. Mau mancing lagi? Ikut atuh. Gua mau ngomong. Sok aja kalau mau ngomong mah. Gua mau ngomong sama si Naim, bukan sama lo. Maaf atuh. Lo kagak makan siang? Manggil gagak, biar hakik. Kenapa bibir lu? Beku. Lama-lama otak lu yang beku. Jadi gini, Im. Lo mau ikutan jual rumah juga? Bukan. Lah terus ngapa? Gua tadi ketemu Haji Sodik. Lah, Haji Sodik mau ikutan jual rumahnya juga? Lah elah, dengerin dulu gua ngomong apa. Main potong aja lo. Kenyang, Pur. Pur, saya dengar-dengar kamu mau sakit. Iya, Kong. Biar dijenguk sama Neng Ineke juga. Iya, Kong. Biar sama kayak Kang Amin. Iya, kok. Kalau sama mukanya, ogah, Kong. Padahal tadi pagi pas denger Kang Amin sakit, kamu seneng bukan main. Sekarang kamu malah mau sakit. Is, lu jangan ngegekin orang lu. Kan lu yang bilang, kalau ngegekin orang, mulutnya kayak bebek. Is, gue ngegek Lepas jaket ogah. Makan batu es yang banyak ogah. Tapi kok nggak hakik-hakik ya? Ada ide nggak? Kayaknya sih mendingan kamu olahraga di siang bolong, Pur. Kalau olahraga ntar gue nambah sehat. Ya enggak atuh, Pur. Kan siang bolong. Ayo. Mulai. 1, 2, 1, 2. Semangat dong. Tuh. 2, 1, 2, 1, 2. Ngapa lu yang pada ribet sih ngelarang gua? Rumah-rumah gua, tanah-tanah gua. Gua kagak larang, cuma gua pengen lu pikirin lagi bagaimana baiknya. Jangan keburu nafsu, dengar duit ganti yang gede. Emang semeter berapa, Beh? 3 juta. 3 juta? Oloh, oloh. Enggak les. Udah libur. Aku kira bapak. Aku udah deg-degan tau nggak? Sama. Emang duitnya bakal apaan? Naik haji? Beli mobil? Kenapa lu kagak jawab? Gue tahu nih, lu jual rumah buat kawin lagi kan? Memangnya si Mae mau terima lo? Bukan si Mae naksir temennya? Ah, gue males bahas gituan lah. Sekarang gini aja, lu mau ikutan kagak jual rumah lo? Kalau kagak ya udah, kagak usah banyak omong. Kalem, Im. Gimana gue mau kalem? Lah dari tadi lo ngebahas temennya si Mae aja. Emangnya cuma dia yang bisa ngiming-ngimingin pakai duit? Jadi lu cemburu, Im? Kagak. Mendingan kita mancing yuk. Kagak. 1, 2, 1. Pur, ganti atuh, jangan loncat-loncat terus. Lari kek. Pur, mau kemana? Di sini aja atuh. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Arah rojek. Betul itu kakak. Ayo. Kakak Tisna, kakak Pur sedang apa? Olahraga. Berangkat. Bang, tadi kata Surti kalau rumah Babe emang mau dijual. Tuh kan, apa Bang bilang? Tapi kontrakannya nggak ikut dijual kok. Alhamdulillah. Abang lega? Ya iyalah. Kata emak, abang nggak boleh lega. Emang kenapa? Abang tetap harus nabung, biar punya rumah sendiri, biar nggak ngontrak terus. Ani. Bang Udin, ada apa? Ani sakit apa? Ih, aku nggak sakit. Emangnya Emangnya siapa yang bilang aku sakit? Tadi katanya.